Hello, Malawi. This is Jerome, brother wake wa Great Martse. Takhala nthawi ngati banja osayankhula chifukwa chokuti chichitikireni zimene zinachitika brother wathu. Tinali obalalika ndi zinthu zambiri zoti zinatisokonezera. Komanso ife we are a family that believe in God, Jehovah Almighty, in the name of Jesus and by the Holy Spirit, and we believe in His word. We don't do a thing tisanapange consult our God Almighty. So the Bible says kuti palibe yesero lomwe lizakhale loposa msinkhu wathu. So we knew kuti what has happened kwa ifeyo Mulungu achilola kuti chichitike kwa ifeyo because we can overcome it, because we believe in Jesus Christ and we believe in His power. And whatever the devil has tried us with, we have always overcome and we are always victorious. And we know that we have overcome this evil order. Coming to the issue yokuza Martse, nonse munamva zoti anapita kumangochi anakafera kumeneko, anachitidwa anapsa anachitidwa chipongwe kumangochi, and we have seen zimene zachitika. A lot of things has happened. Atamwalira Dr. Natulusa chinthu, ife asanatiuza anapanga sitinayankhule china chilichonse. Apolisi apanga ripoti sanatipasa as a family, sanabwere kuzationesa, sitinayankhulane nawo china chilichonse, and we have kept quiet because we were praying, fasting, we never rested. We knew good this time will come. So our focus kwambiri pa VN amene atuluka kuza imfa yokuza brother wanga. I'm saying this with no fear because God has not given us a spirit of fear, and He has given us a spirit of power and sound mind. So we are not afraid. Whatever you're going to do, we are not afraid. The private numbers that you are calling, we are not afraid. Whatever attack you can do, we are not afraid, because life is in the hands of God. So if God doesn't allow that, there is nothing that you can do. But this is the end of that order that you have to believe. So I'll focus kwambiri pa VN imene yatuluka, imene ndinayankhulana ndi Chikondi, mkazi amene anayendi Martin Sigurumenero, mkazi amene anamuitana Martin kakhala kumangochi, anakhala 2 weeks ali limodzi kumeneko ndi nyamata kuti tiya. Komano ineyo focus pa VN imene ineyo ndinayankhula ndi Chikondi. Nditayankhula ndi Chikondi wakambamo zinthu zambiri, mainly kuti Martin anamwalira kucha kwa Saturday, and that Saturday anali kuti ukuyankhulana ndi ineyo yankhulana mayanga kuti akubwera Saturday imeneyo. Koma chimene chinampangisa kuti asabwere, Chikondi wanena kuti analandira phone kuchokera kwa Ephraim Nyondo amene ali spokesperson wa Shepherd Bushiri, kuti asanyamuke kaya azanyamukira limodzi, I think amakamba zimene zonse. So anamanga zimene zonse, that's when zinandipasano chibi kuti ndikhale focus ndi phone ya Martin, because phone ya Martin ndi iyi. Phone iyi china chilichonse mene chinali mu nyumba chinapsa, including mafone ya Chikondi ndi nyamatayo, mafone onse anapsa. But this phone si inapsa. Why? God kept it for this moment. Yeah, so phone ya Martse ndi tikasegula WhatsApp tikuona kuti uyu ndo WhatsApp wake amene mumamusata bwinobwino na zinzake nane, Tama Baby, Firoze, Tonderai. Yeah, so apapa ndiyang'aneno account ya imene yatchulidwa kuchako kuti anayankhula ndi Ephraim, ndi yomwe ndikuyang'ana. Ya Ephraim Nyondo tampeza uyu, tikasegula apa tuone date ndoti amayankhulana ndithu kuti kuona anayankhulana pa 2 May, show January pa 1 May, mawa lake pa 2 amayankhula, where are you young brother? Ephraim at after I'm here. Martin akuti ndili ku visions, sonye za anthu amadana amagwirizana, I'm coming to pick you up.
Yeah, police yandimanga just close to Epic. I was coming to pick you. Martse, damn, I'm sorry. Koma let us focus hapa 19. Imene chikondi uja kunena kuti unaandira phone ya spokesperson wa Bushiri Ephraim Nyondo. I think muna chithunzi chake chioneke bwinobwino. Yeah, Ephraim Nyondo. Ndi account yake iyi. Nambala yake amene mukuiziwa ndoti ndi imeneyo. Yeah. Ndi pali conversation apa ndi Martse. Ndakuti tikubwera, that's for 19. Tikubwera kumangochi. Mawali, tukaveka ku project kuja. So I believe with project yake ndi kugoshening. And I will sleep kwa Ben Wanda. I'll be with Ben. Ngama yangu ya Ben Martse otu. Where is she papa? She stays umangoja mangu rakazankazi wanji. Nde uje mjana kuti Ephraim amata antumizira ndrama nde Martse anafunsa around 3 ija kwa natu. Kuti atumize ndrama zichi. Martse anafunsa so 339 ndi chete. Nde akuti chill. Nde akuti I'm chilling. That was by 19. There you can see kuti munthu uja kuti anayamba kupanga misala pa 20. Siku lomwe amati anthu awakubweralo pa 20 pamene anayamba kupanga za misala. Zokanga kuti akuyankhula ndi munthu akusakumuona. So sikuti chikondi ujango yankhula, this is a proof that anayankhula ndi Ben. Koma surprisingly zitu kuyambira nthawi imeneyo sana kusindikuona communication ina iliyonseso. Olonzake atapsha kuti what has happened cause iye amapita utafunaka kumane nawe they were talking. So I don't know, even condolences they did not come, they did not send any message, they did not do anything about that. So you judge yourself Malawi, but that is true. So kuti munthu uja ngokamba. And Martse nkhani yonse anayankhula ndi a prophet ake tumada George Chinoko amene ali South Africa. Nkoza kuona date pa 21 May nthawi mukuona 17:02 am anayimbira ineso anandiyimbira 16 am koma sindinamuyankhe because ndinali ntagona apaso anayankhula ndi a prophet achi. So you can see kuti ndi a prophet wa amayankhulana ndithu amayankhulana. But sir, we need to talk. Yes we can, yes sir, we can talk. Ndi nthawi ija amayimbirana pachapo ndikuzafika apo atasiya kuyankhulana. I believe a prophet amene ndi amene anazayika status kuti ndiulula china chilichonse chinachitika Martse. I think iwo ndi amene akudziwa china chilichonse chimene chinachitikira. Ndi I think anayamba kuwauza pa phone ipo. Kenako atasiyana kuyankhula ndi a prophet, you can see akuti sir, they wrote to me and they said this is not a joke. Once a sparrow, always a sparrow. That was 254. Chama 327 ndi pamene tikuona kuti akuti I am saved. Chifukwa kuti a prophet anampempherera kumulandirisa Yesu komanso anapita kwa amayi ena ake ati ndachina chikondi uku kampempherera ndi anamulandirisa Yesu. 327 nde apapo pamene kuti azake no agona amba kugona 328 mkozaona kuti kunali kuti amba kucha pamene zinthu zodabwisa zinamba mwamuonekera ali yekha. Nde analemba no ku notepad yake notepad anayamba kulemba date muone 21 nthawi 3:57 atayamba kulemba analemba kuti heard maisi akuona khoswe wazisisi nkhono yopanda shero pabedi panga pamveka ngati ndikupanga chigololo ine palibepo spuni ingokwera ati spuni imangokwera opanda chani kaya. Nde amalemba zimene zikunchitikira mukoza kuona nthawi kuti it was 2:04 ndikuti pamenepo pamene zinanchitikira kenako anayamba nojambula video. You can see apa ndi pa 20 amalemba za Cape Maclear zichi Cape Maclear Primary School total 2300 amayankhula. So you can see kuti this phone ndi phone di ya Martse, iyi si phone ya munthu wamba. Kenako anayamba kujambula zimene zimamuchitikira zija anayamba kujambula. You can see headless nero amanena ija kuti nkhono yopanda chishero chichandiyi anayijambula akanakajambula akandika chani is
ndi nkhono imalemba imazungulira ujeniyo bedi lakelo kumazungulira bedi lakelo ndikumasiya izizi kaya moto unachokera mmenemu anazakambaso za ulusu utamaona ulusu wake ndu mmene amaona mablanketi omwe afunda ndi mmene you can see even the phone yake iyi kumangochi kujama zijambula zija you can see komana anajambula video imene idakhale viral pa social media apa video yake ndi imene amajambula zimene zikunchitikira kumayankhula. I'm not even at my house. I'm at a friend's house. Look, all this to scare me. What's the gain in there? I don't even in that. I don't know who threats, but they keep throwing shadows, like throwing arrows at me every time I feel, like I feel something. That's what happens. But else I seen, what do you call this, a headless now on my, I think it was on my bed. What else did I see? Because I'm keeping this because I want my friends to see when they wake up in the morning. So yeah, what else is there? It's just too much. Just don't know, man. I can't even sleep. But it's okay. She told me to go back there tomorrow. I don't even want to check what's under the bed because what's under the mattress, listen. So yeah. But this snail I was talking about, I think it's not there. It's not there anymore. But yeah, this is all what's happening to me. So, one kid who has another kid who's just trying to be financially stable, and then you're trying to just come out here and kill me. Why are you doing that? Mwanga sasa gili announcement, wamandu wangi intimidated yodan, mwanangu wanga bugari ya mlimbi. Tieni, gani karamaso, wanamuzaku wanambagari gari. Yeah, so you can see that video kuti amajambula and you can see nthawi pa 21 May nthawi ndi 17:04 so nyezo kuti nthawi iyi Martse anali moyo zinthu zinachitika mama awa eni ndauti cham'matu 5 ndi pamene zinachitika izi. I think nthawi yonse amamulephera kuti ampange atake. So Malawi, you can judge yourself kuti zinthu zimene zikuonekera zinachitika bwanji, muone scenarios iwo ndi choncho munthu akudandaula apa kuti akumulonda chani mavienena amene munamvera kuyambirira acha amatchula anthu amene amamulonda ndi zimene zimachitikira. So Malawi, you can judge kuti mwana wanu anapita bwanji. Ife ni m'bale wathu but he was mwana wa Malawi and izizi tikapanda kuyankhula sizithandiza kwambiri. Nde tieni ndimene taneneramu kuti zikhalire madeski ajanda amenewo. You could see zimene amafuna kuchita. Yeah, so that's it Malawi. Zimene zinamuchitikira Martin, part of it zimene mainly zinachitikira. God bless you. Amen.